Ai, tālāk haira, shongfa, gariwui eina. Hello, maramnao aponnu, yarui katongana khayākashi eina nganingkāmise, ithumwui chief guest ithumwui alungli rāzanghaira. We express our immense pleasure to Ma'am Nemcha Kipgen, Honorable Minister, Textile, Commerce and Industry Cooperation Department, Manipur, our guest of honor, Kuiruthem Theingashrangva IPS, Inspector General of Police, Zone 1, and Director, Fire Service, Government of Manipur, our special invitee, Kuirumla Kepseni Shatsang, Tusom Higher Secondary lecturer. We are indeed blessed and honored with your presence amidst us. Yaruina arui ngashun ithumwui program hi mathang mathang zatda khavai rimeithuida ithumwui khamong shomi khavai ribbon cutting atam khuikara, ithumwui chief guest na apam chili khavā eina ithum yarui saikorana nganingkāmiluishitsa. We would like to request our chief guest for the ribbon cutting. Yarui katongana khayākashi eina nganingkāmisa. Thank you so much, ma'am. Now we have the blowing of trumpet, Talu Kakhong from Rinreishung Ramror. Yaruina pammisa, ningshilāk haira. Ningshilāk haira, Rinreishung Ramrorli. Ithumwui program hi mathang zatda khavai. Ngasi ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ program ꯁꯤ ꯃꯊꯪ ꯆꯠꯊꯅꯤꯡꯉꯥꯏ. We have opening prayer from Kuirung Ngamchipe W Shimray Teinem Awunga. Haokaphok seihā sāmi khavai Ramungali ngahotdalei. Mashina katongnun lingkatka khayākshi tu chāsāsa. Chāsāsa. Kazing ngalei kasā Akhava Varivara. Zimiksho atam Proho nana yarkhamiwui lungli International Women's Day cum Culture Day Teinem Shanao Longna mathotlaga ithum mayondalei. Proho, nawui ming tekmateimei khavai ngasāsangmilu. Hikathā khamayon eina ithumli, ithumwui culture ngasan nawui ningyāng khungsili ithumli pheikar khuingasakmilu. Kala atam hitharan ithumwui Madam Chief Guest, Madam Nemcha, kala Guest of Honour, Tao Themthing, hili rāngarummihaira. Hikathā samkaphang eina ithumli leikashila mataisangasakmilu. Athumwui mirin rokthotla mataisangasakmilu. Kala Proho, zimiksho hili program singkakida khalei saikora hi nawui leishi khamiwui mirin chili ithumli ringphālāk eina kha haophokta kupchangasakmilu da ithumli ngatangkhamiya Avāva Varivara, Anaomayara Jishu Khrista, kala Manglā Kathara mingli seihā sāda kapona. Amen. Welcome address samkaphang tuiwui vang, Khuirumla Ngachonphi Vashi, Chairperson, Teinem Shanao Longna atam khuimiranu. We have our Chairperson, Teinem Shanao Long, Teinem Women's League, for the welcome address. Katonga, good morning. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯆꯕ International Women's Day cum Culture Day ꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯔꯕ ꯃꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯟꯖꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ Chief Guest, Ma'am Nemcha Kipgen, Honorable Minister, Commerce and Industry Cooperation Department, Manipur. ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ Guest of Honor, Sir Themthing Ngashangva, IPS, Inspector General of Police, Zone 1, and Director, Fire Service, Government of Manipur. ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕꯗ Special Invitee, Ma'am, Mrs. Kepsteni Shatsang, Teinem Yola. ꯃꯥꯁꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕꯁꯤ ꯇꯩꯅꯦꯝꯒꯤ ꯅꯤꯉꯣꯜꯅꯤ, ꯈꯨꯟ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯃꯥꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩꯅꯣ, lecturer ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯟ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ invitees ꯇꯧꯕꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯅ invitees ꯇꯧꯕ, invitation ꯇꯧꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤ ꯉꯁꯤꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ madamꯁꯤꯗ ꯀꯧꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯒ ꯄ꯭ꯔꯊꯅꯥꯁꯨ ꯇꯧꯋꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ 8 March 2023 si ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯁꯤꯗ ꯄꯨꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯝꯂꯝꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯒꯤ, ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ, ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯈꯪꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯤꯡꯃꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨꯁꯨ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯁꯨ ꯆꯤꯡꯃꯤꯅ ꯈꯪꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯤꯡꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯐ ꯒꯦꯁ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯐꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯦꯗꯥꯝꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯀꯧꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯇꯔꯞꯇꯒꯤ thank you ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯦꯗꯥꯝꯒ ꯁꯥꯔ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯟꯚꯥꯏꯇꯤ, ꯁ꯭ꯄꯦꯁꯦꯜ ꯏꯟꯚꯥꯏꯇꯤ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯆꯤꯟꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯁꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯣꯐꯤꯁꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥ, ꯑꯆꯤꯟꯕ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯁꯨ, ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯟꯕꯤꯔꯒ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯄꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯆꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯔꯨꯛ, ꯀꯔꯤ? ꯆꯂꯦꯡꯄꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯝꯂꯥꯏ ꯆꯤꯡꯐꯩꯗꯒꯤꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯕꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ welcome ꯇꯧꯖꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕ items ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ speechꯁꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯒꯤꯗꯣ, ꯀꯩꯅꯣ, ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ society Women's League Teinem Shanao Longꯁꯤꯅ ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ chief guest ꯄꯨ ꯀꯩꯅꯣ, gift ꯑꯃ ꯄꯤꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ Honourable Chief Guestꯅ ꯁꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤꯒꯦ꯫ ꯍꯣꯏ꯫ ꯁꯤꯅ design ꯇꯧꯅꯔꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯁꯤꯅ ꯁꯅꯥꯎ ꯂꯣꯡꯒꯤꯀꯣ, Women's Leagueꯀꯤꯀꯣ꯫ Okay. ꯆꯨꯞꯄꯤꯒꯤ member, ꯀꯔꯤ? ꯐꯖꯅꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯞꯀꯦ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯍꯣꯏ꯫ ꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯁꯝꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯕꯤꯌꯣ꯫ ꯀꯔꯤꯔꯥ? ꯍꯥꯡꯃꯤꯟꯅ꯫ Now this is a present from village authority. Traditionalꯒꯤ. Okay, okay, okay. Okay. Thank you. Yes, ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯦꯅꯦꯀꯣ꯫ Next from self-help group. Oh. Thank you. Hojik mathangda eikhoigi guest of honor, Sir Themthing busu. That was from Teinem Shanao Long. Next, we have from Village Authority. And after that, we have a gift from self-help group. Thank you. Mathangda Kepsteni. We have some invitees from Lamlai Chingphei Authority. We would like to request them to come over the stage and kindly accept our appreciation and token of love. For this, I would request our village authority to kindly come on the stage and hand over to them. Aina hojik Lalboi aduga Khailal, mabanibu stage sida lakpinabagidamak haijari. Akhoi khunsida mabaninasu laaga sumaina punbigidamak yamna haraojari haina phongdokningi. Head scarf sina Shanao Longna present taubani. Ojā Lalboi, Lamlai Chingpheigi village secretary ni. Hina Ojā Khailal, village authority member ni. Ojā Boi, kaino, Ningthou si lakpa ngamnaba mahakki imungda, kaino, emergency ama leiba adugi village secretary ga village authority bu thabirakpasi yam nungai haina, amarak khupak kanna khubise. Sina Shanao Longna present taujabani. Now we have folk dance from Teinem Youth Club. Folk dance troupe na ngaranmiolo. Folk dance. Awo ayiwui pheichak Teinem Youth Club na khuikamira. Thāda iwui chi sanglo, main thāda. The dance troupe is the Teinem Youth Club, displaying the folk dance. The folk dance is usually done, usually practiced for merrymaking, showing love and appreciation and respect. This is specially done for merrymaking and joyous moments. Teinem Youth Club ningshilāk haira. Arui ithumwui mathang program sāda khavai, we would like to invite our special invitee, Mrs. Kepsteni Shatsang, lecturer to Som Higher Secondary, to take the time for the short speech, followed by our guest of honor for the speech. Mashu special invitee nu tatmamanlaga program li display sāchikui vang dong ho arikui ayangnaobing chinu Shanao Long office shong rāmiserlu jirula luishitrung horu leilei. Display sākuili tang chikana ayangnaobing china kathakda office shong rāmikhui horu leilei. Luishira. First of all, I thank God for giving us such a very beautiful day. Honorable Chief Guest, ming eina pancharbada, Ma'am Nemcha Kipgen, Honorable Minister, Textile, Commerce and Industry, Cooperation Department, Government of Manipur. Honorable Ma'am na ngasi magi mayam, matam yam waba, aluba yam, mayam leirasu, sumaina Teinemgi, Teinemda support taubiba, Teinemgi Shanao Longda nungshibiraga sumaina lakbibasi, Teinem Shanao Long is ki, like, yam nungaizare. Ma'am na ngasai lakbada Teinem Tangkhulgi dress hapraga lakbadu yam haraozai, yengbada Tangkhulgi mousu male. Nangna sumaina encourage taubibadu hapbiraga, nanggi nungshiba utbibadu Teinem mayamna adum yam nungaizare haibadu Ma'am bu haizare. Sumaina Minister nupina Teinem khunda lakbasi, ngasina, if I'm not wrong, ngasina ahanba oiramgani. Teinemgidamaktadi, like, ngasi numitsi history da iba yaraba numit amasu oi. Adu Ma'am gi permission louraga aina ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ dialect ꯇ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒꯦ, Ma'am ꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ Respected Chief Guest, sorry, Guest of Honor, Ameithem Thing Shanggu, IPS, IGP and Director, Fire Service, Government of Manipur, kala ram hiwui khayāshi phungki kajiya awunga hangvabing, Chairman, kala otsak rumabing, kala Shanao Longwui Chairperson, kala Shanao Longwui kathānabing, kala ram hiwui Pastor, khararnaobing, avā avā, kala ngasotnaobing, naoshinaobing, kala ajawui program hili thanmiva sāda khalei khani, dodom saikorali iwui ringkaphā salam mida lei, kala iwui shimkhur einala salam mida leiya. Ina thāda hili contact kasā atam tharanli, nanala thāda ungmilu, program hili ungrummilu da phone sāra jina, chieina ina phaninga iwui ningli, thāda machuknaosa da ina thāda like sālāk eina kala iwui ningliva, ai, i ki kathāda ungrakhala da ningli imung mara da phaningsā jina. Kha ina ishiwui, ishipāli khangahān, amei, chithāda hāngngai leikho, Teinem pāshina ili sāda invite sāda lei. Kha imung mara chi tharanli ana hānga ili, na unglu, khimsāmana ringphālāk eina ungsanglu da ili hānga. Chieina inala phaninglaga, da, i thāda lairik kachungkha kachānala, avā avānala, khararnaonala ili thāda matheisāmara jiakhava i hi nganuilaga thāda Ukhrulli pamkahaowa ishi hi. Kala lairik tamkhui khareuda ram hiwui eina thāda lairik tamkhui khareuda phuthuikahaina. Ina ram hili service sāmihai kasā, kala ramnaowui thāda hiwui vangva thāda hi platform akha ngasāi ina khararnaobingli, ramwui khararnaobing, kala ramwui church li ningshinaira kho kaji tui hi hāngsangkhavai. Nathumwui seihā sākhami manga eina, kala nathumna kakatongwui manga eina, i nganuilaga hili rarkakāna ramwui mi akha sālaga, chiwui manga eina i hi thāda ringphāda zatda khaleina, aja zimiksho hi thāda iwui shimkhur kala i hi nathumwui seihā sākhami manga eina i ringphālāk eina zatlei kho chi hi thāda zakmai theingasakngaida, nathumli samphangngaida khaungna ringphālāka. Hili unglaga thāda theikasā ngasotnaobingla chungkha samphangngaira, kala avā avā khararnaobing yangtālaga thāda ina theikhamsui kachungkha chāli matheimana, kathāla theilaga leishilāka, khararnaobing chungkhalila thāda ningshi kachangkhatda nathumna ilila thāda invite sākhamiwui vang, kala Teinem Shanao Longbinglila chungkha ningshi, kathānabingli chungkha ningshi hithā platform khamiwui vang. Ina thāda khare atamli ina hānghaoga thāda ram hili ungyanglaga, nganuilaga iwui memories thāda ina hili sākahai, ila Christmas kathā, chiliva ungshonna ram thāli thāda marak marakli, chi atamli ina thāda leishimeithuida phaningkakhui chi thāda, chi ara chiwui atam chili chā phumsāya. ishi tangnaona thāda ngatak ngataklaga marakli nganuikhare atamli tangnaona maningkhala yarnao yarnao eina da aruila chi chatna free da nang chili shilāk kahai custom akhana ina thāda ithumwui ngashanli chila sansangngai. Khiwuivang khala jiakhava iram hiva kha mi chunghaokada thāda ram, platform li thāda khanganing hi masamphangram da chungchāna. Khava chili tangnaona kho, thāda hi compulsory kho jiakha chili ila zang chi chā khayao chili. Ina nathumli seba sāmi kasā chi chā kapna akhamanglala mikahai hina iwui pāng einala mangkhuikahai zangsāra. Chithākha maina kala ithumwui yaruili khanganing hila thāda khamataiya akhana naoshinao hiran eina yarnao thāda zangphok haira jiakha thāda chā yaongasak. Chieina chi ina phaningunga. Thāda ithumwui marakhali, ishiwui khayang, TV kathāli ithumwui live khayangli athumna chā yaokazat chi phaningunglaga i leishilāka thāda, kala ground hili ungyanglaga leishilāka chi continue sāngasakngaiya. Chi mi katongali platform mida khaleina nathum thāda mili serve kasā kala thāda ithumwui chieina personality thāda develop kasā chi ithumwui ngashanli thāda chi khamathā akhana da ina shānkhuiya. Kala hili yanglaga ground hili Varivarana Teinem ngaleili haklāk eina somihaida lei da ina shānkhui. Thāda khikhala jiva ishiwui phunglui jira iram chieina. Hili phunglui leida khalei hi yanglaga kayākha mathākhala. Thāda ariyar ngaleiliva thāda ithumna green hi thāda lingsangser chi. Kha Varivaranava Teinemliva kha kasomi leida hi katei ram kateina ithumnava hili theichinghaida phunglui khi sāvaira thāda ningli phaningsai kha, ram kateiwui eina rākazangbingnava ngateihāng eina mathālāk eina rāyangkhui chi. Da ila chi feel sā chi ila khareliva nganuilagava thāda khikha khi phungluili pamda da phaningsāda. Kha aruiva ram kateili fuvailaga ungkhayangli mathāna chi iwui ningli thāda sāzana chi hi feel sā chi ya. Kala thāda phungluili pamlaga ishi katonga thāda ishi hi khokkha kasā, thāda kathāda hāngra nem, ning chi nemlāk eina thāda phaningngaroklaga ichamcham eina kharing, Teinemwui khamathā. Kala Teinem shanaobing hi thāda mathā kachangkhatta lei, ina yangvālaga, jiakha ila kha kateili fuvāsangkahaina, athumli compare kasā tharanli. Teinem pashiwui khamathā chi, atangla rā chi, kachonna, o, chongkhomna, thāda horchamri eina uniform sāsa jiakhava, khokkha sālaga ngavairāda khalei. Yanglaga mapen kachangna, mathā kachangkhatna. Kala hithāda hāngpapam china, Teinem hi, thāda ina mix up sāla thāda matuitaoka. Teinem ngalāva ngalā shok kho, or Teinem ngalāva ngalā mathā kho jida. Chieina ngalā khamathā, ngalā kashok. Azak khamathā mangli maningmana kha Teinem ngalāwui otsak khamathā chi. Ithumwui culture, Teinem ngalā hiva, o, khangseri ji kho, chieina mazangasakhaila. Teinem ngalā hiva, ning mazingi ji kho, kaji eina zangsaksa. Aja International Women's Day la sālui, kala ishiwui culture hila, Teinemwui culture chi, ithumna khamathā eina ringsa, mina khangazek chi, Teinem ngalā hi mathāi chi. Da athang, aruihonda okathuina reisanghaokada, akharana, suppose i hina talop chāhaira thākha, akharali thāda khayā makashi, chithāla, thāda ila akhana chiwui, technology chiwui, chunga raikha, Bible lila thāda ihaida lei ithumna, kapā tharanli, Proverbs wuilila zanga, thāda kaphā shanao chiva akharawuili thāda ringphāngasaka, mili mizāngasakngaiya chi. Kala sakmeithuida ina khuingasakngaiva thāda, Teinem ngalāwuili value leisaklāk eina chikhami, khangkhami, kala sheba sākathei preinao. Akharali thāda, nana shanao akhawui magun hiva thāda, mathālāk eina magun khalei hiva ina thāda ningli haingasakngaiya chiva ithum hi, thāda akhara ngarāli khayāshilaga, kala ithumna mili leishi theilaga malung khanim kaho hi ithum shanaowuili avavali leingasakngaiya chi hāngngaiya. Kala aja Teinemwui naoshinaobing, nathumlila thāda hāngngaiya chiva, naoshinaobing, aruihonwui naoshinaobing hi thāda avāvawuili khayākashila malaihaowa. Ithumwui mobile technology na thāda advance sālāka, ithumna tui makhamatui athumna matuitheihaowa. Mobile iwui naongarābingna ili singtheimeiya. Ithumwui kahāng hi athumva manganāthei thāda makhuisangkhangai, chithāla kachung ithumna themmei da lei kho kha, naoshinaobing nathumli ina thāda hāngngaiya chi, ava avāli khayāshilu da ihaida lei kho, kathara lairikli Bible li, chieina ithumna ava avāli khayāshikha nathum mirin ringphāra kala okpaira chi hi naoshinaobingli hāngngaiya, nashāva nashāvā chi kayākha Ngachān sālala, Bible na hāngkahaina, ava avāli khayāshilu kaji hi, nana mirin ringphāngaikha. Aja hili rāzangngaida khalei ishiwui Honorable Ma'am, kala Amei Themthing Longlila ngahānningsāsi chiakha, nganuilaga athum hi acham kaphā, avāvawui kahāng khanganā mi akha ngasāsāra da, thāda shānkhuiya, athumna, ithumna nganuilaga acham phākahaiwui rewards chi kachungkha leiya da hāngngaiya. Kala arui thāda Teinem Shanao Longlila kachungkha masot chigatngaiya. Mei ishi, iwui ava hila rārak theilāk eina leisāda. Kha i chi generation gap aruila maleiranga. Iva ara rāmarak theithura, ina regret sāya ya. Ishāvana sāleilaga ila tamkhui sāsi chiakha, at least ithumna mirin peida rārakra chiva maningmana kha thālala, thāda athumwui kasā chi, ithumna rakkathei chi phāya, kannai. Ishi Teinemli rākharakli phaoda ishi Western vak hi. Ara thāda North vak khangateibingna, athumva thāda haophok chi iwui anina hānga, oh, nashiwui i sakkazā khareli naram vakwui eina kashan chi rālo kho, first kashan, Teinem vak, sorry, Tusom vak chi kashan masāphokrang sāchina, maleirang phok sāchina kha, Teinem vakwui, naram vakwui eina kashan rālo ye, chi i first ina kashan khangavaina da hānga, chieina advance sālāk kahaiya, ithumwui culture, ithumwui rākharak rino, sanvai chonvai rino, advance sālāk kahaiya khana, ram akhana. Chieina ithumna hi, athumna remind sāmilaga, ithumwui rārāda khalei generation bingli thāda, aja Shanao Longbingna iva culture day thāda khamayon hi, iva mayāngailāka jiakhava, mamlai ngasakaila, thāda ithumwui awuina hairāmi kahai, kala ithumna next generation li thāda mayonrā akhava, hi thāda continuation leira da ina shitsanga chieina, chi hithāda continue sāngasakngai dala hāngngaiya. Kala Teinemwui, thāda ithumwui kharing kharak culture wui jiakhava, Teinem hi otli, ot kasāli mareklāk kahai ram akhana da ina shānkhui, khiwuivang khala jiakha, nganuilaga ava avāna hāng, thāda ithumli khararnaobingna hāngkahai leira, ithumla shāda leira, thingphunglo, lovālo, ta sokho da. Thāda chithākha ithum hi, chiva ithumli khi, chiwui kakhalatna khikhala jiakha ithumli thāda ot sālu kaji, kala ithum hi ot sālaga kharinga, ot mareklāk eina sālaga kharinga ram akha kho kaji hi. Lairik katamnaobingnala suk suk sālaga, kala lui khavānaobingnala kachichāwui ot chi mareklāk eina sālaga, Teinem hi thāda ot kasāli kaphaowa, khamarek ram akhana da identified sāngasakngaiya. Kala thāda khanao sāda ina thāda hāngwui ishi ram hi thāda, ithumwui culture hi thāda khamathā culture, ayarwui culture maningla Bible li base sālaga khamashung chiwui eina ringkhavai sāsa kaji hi hāngngai, ningshilāk haira. Kala ina thāda envelope nao hi teokha Shanao Longwui president. Mathangwui program, ithumwui guest of honour na ngarānmiranu. Kala federation bashinala, thāda envelope nao hi teo kangranmila. Federation, SHG. SHG Federation. Thank you so much, ma'am. Ningshilāk haira, na ungkazangwui vang. Teinemwui yorla akhana da zatda khalei kachangkhat, Teinemwui shanaowui makun khamathā khuiphunglākda lei kaji, Teinem shanao katongana kala Teinemnao katongana shānkhuida leiya. Varivarana mataikhamei sokhami nawui tungli, nawui shimkhur tungli tāshungmiranu. I have the honor to invite our guest of honor for the speech. very good afternoon to one and all present here. I thank God for giving me this opportunity to be here among my Tangkhul brothers, my Tuinem brothers and sisters. At the outset, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ Honorable Minister, Textiles, Commerce, Industry, Cooperation, Madam Nemcha Kipgen. Madam ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ, ꯑꯩ Madam ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ, ꯇꯨꯏꯅꯦꯝꯗ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ, ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯪꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤꯅ, I thought I'll, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ Madam ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ So, Madamꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ, ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯁꯤ ꯈꯨꯟꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯟꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯝ ꯅꯛꯅꯔꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯞꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯕ ꯈꯨꯟꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ, specially ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯈꯨꯟꯁꯤꯡꯁꯤ, ꯒꯥꯔꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯐꯖꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯨꯡ 1, 1.5, 2ꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯨꯡꯒꯗꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯞꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯕ꯫ So, Madam ꯂꯥꯛꯑꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ, I like to be present with Madam ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩ, I took this opportunity and it's a privilege and honor for me to be with Madam today. Thank you so much, Madam. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯟꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯁꯤ ꯑꯩꯗꯤ special touch ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯕꯅꯦ꯫ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯃꯟꯕꯒꯤ, ꯆꯍꯤ 14, 15 ꯁꯨꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯉꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯥꯏ energy ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄꯅꯦ ꯑꯩꯁꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯇꯨꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯈꯣꯡ ꯇꯦꯛꯑ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯦ꯫ ꯈꯣꯡ ꯇꯦꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ hospitalꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯦ ꯉꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ limit ꯐꯥꯎ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯦ꯫ Now ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯉꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯥꯏ energy ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯪꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯩꯁꯨ Madam Kipgenꯒꯨꯝꯅ, professorꯒꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ exam ꯊꯥꯕꯗꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ accountant ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ, auditor accountant general ꯑꯣꯏꯅ, assistant accountant general ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯪꯅ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ IASꯀꯨꯝꯕ ꯐꯪꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯑꯀꯥꯟꯗ IAS ꯄꯤꯗꯕꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ IPS ꯄꯤꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯡ ꯊꯥꯕ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯂꯩꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯉꯥꯎꯕꯁꯤ ꯈꯔ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ So, on this special occasion, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯅꯥꯎꯂꯣꯡꯒꯤ, ꯇꯦꯅꯦꯝ ꯁꯨꯅꯥꯎꯂꯣꯡꯒꯤ motto, "Rising to Meet the Destiny" ꯍꯥꯏꯕꯒ "Innovation and Technology to Gender Equality" ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ, ꯁꯤꯒꯤ celebrate ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯩꯗ ꯀꯧꯕꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ, ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯉꯗꯤ, "ꯑꯩ ꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ, ꯁꯤꯗꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯉꯥꯎꯕꯔꯥ?" ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯜꯂꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯔꯛ ꯈꯟꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯩ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯁꯨꯝ ꯀꯣꯛꯇꯤ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯈꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯛꯄꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯥꯛꯇꯗꯤ ꯆꯥꯛꯇꯦ, ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯅꯤ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯆꯥꯛꯄꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ, ꯑꯩ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯆꯍꯤ 20 ꯁꯨꯔꯦ꯫ ꯆꯍꯤ 20 ꯁꯨꯕꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡ ꯊꯣꯝꯕꯁꯦ, ꯅꯨꯡꯒ ꯆꯩꯒ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯒ ꯊꯥꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯥꯔꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯥꯔꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯨꯀꯤꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯥꯔꯦ, ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯉꯥꯛꯇ꯫ So, ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯥꯔꯦ, ꯃꯦꯗꯥꯝ, ꯑꯩꯁꯦ꯫ So, ꯆꯩꯁꯨ ꯋꯥꯊꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯥꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯊꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ So, ꯑꯩꯅ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯛꯑꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯃꯔꯛꯇꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯎꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯛꯇ ꯐꯖꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ, philosopher ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ, life at times ꯀꯔꯤꯒꯤ existence ꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯔꯛꯇꯗꯤ ꯈꯜꯂꯤ꯫ But then all of us exist for one thing good. ꯑꯐꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯃꯉꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯡ ꯆꯥꯔꯁꯨ, ꯃꯤꯅ ꯅꯨꯡ ꯊꯣꯝꯃꯁꯨ, ꯋꯥꯊꯤ ꯉꯥꯡꯉꯁꯨ, ꯃꯤꯅ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯁꯥꯎꯔꯁꯨ, ꯑꯩꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯑꯃꯗ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯃꯤꯅ ꯌꯦꯡꯊꯤꯔꯁꯨ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ, ꯏꯖꯠ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯏꯪꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ, ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤ ꯐꯥꯎꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯨꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯔꯁꯨ, ꯃꯤꯅ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯁꯥꯎꯔꯁꯨ, ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ, mina nungshiba haibase, asidi is the greatest gift of all. Ai yam hainingi, especially shigi occasion shida, International Women's Day haibase, my beloved, my sisters, my mothers. Hojikkanshi, shigi irang eina hairakpa nungkumba exemplary ama piba, example ama eina piba haibase. Just want to draw a contrast. Nangkhoida, I want to waken your inner core of your heart. And I just want to say, eina hainingbadi shini. Khantharaga nupi amagi artha shi karino? Khanthabiyu. Eina uba kandadi nupi ama oiba haibase, especially on this International Women's Day dadi, eina hainingbashidi, eina khanbashidi woman oiba haibase, it's a sign of peace. It's a sign of love. It's a sign of tolerance. That is always aigi pukningdadi, nungshiba, phajaba haibasi, ai nupi yengba kanda, deep down in my heart, that is my core of, aina nupi yengba haibadi adumaina ui. Kayāmuk ai phattaba oirashu, aigi ima, aigi sister, aigi wife haibasida adum lākpane. So what I'm appealing to all of you, especially ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥꯕꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯋꯥꯊꯤ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯏꯕꯨ, ꯅꯨꯄꯤꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ International Women's Day ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯈꯔ, with due respect, ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ, ꯑꯐꯕ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ. Be the messenger of peace, be the messengers of love. ꯑꯐꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯄꯤꯌꯨ. ꯍꯧꯖꯤꯛ digital technology ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏ ꯂꯩ. Yes, it can bridge the gap. But the other thing, ꯐꯖꯅ ꯈꯟꯊꯔꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ, it is a challenge to you. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ video, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ cell phone ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯄꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧ ꯂꯩꯔꯤ. ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯊꯤ ꯋꯥꯔꯦꯝ, ꯐꯠꯇꯕ picture ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯔꯒ, in fact, it's lowering the status of women in one way. But ꯐꯖꯅ ꯈꯜꯂꯀꯥꯟꯗꯗꯤ, it can bridge the gap at the same time. ꯑꯐꯕ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛꯇꯨ ꯎꯠꯄ ꯌꯥꯏ. So, ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯥꯝꯗꯤ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯕꯅꯦ, ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯗꯤ ꯉꯥꯡꯉꯣꯏꯒꯦ. ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯦꯅꯦꯝꯗ ꯑꯩꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ invite ꯇꯧꯕꯤꯕ, especially, I like to say thank you to the Shunao Long, and I also like to say thank you to the headman, Teinem village, to the VAC, village authority chairman, to my brothers and sisters of Teinem village. I thank you once and all, to all of you, from the bottom of my heart. And let this day be a special day. And remember each day that ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯞꯈ꯭ꯔꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ, ꯒꯥꯔꯤꯅ ꯆꯠꯂꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯛꯄ, mindꯗꯗꯤ ꯎꯕ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯞꯄ, ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ gap ꯂꯩꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏ madam, Honorable ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ, it's a special occasion for each of us. It carries a special meaning. And I'm sure madam also will take a very fond memory of this village. ꯈꯔ ꯋꯥꯔꯁꯨ, ꯂꯝꯕꯤ ꯋꯥꯔꯁꯨ, ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯒ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ memory ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯐꯠꯇꯕꯗꯨ ꯁꯤꯗ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯨ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯟ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ, ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯪꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ, ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯎꯅꯒꯦ, ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ, madam꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ꯫ So, madam, ꯁꯤꯒꯤꯁꯤ, enjoy your brief stint here and take all the fond memory, special memory. And I'm sure that with your presence, ꯑꯩꯈꯣꯏ, my sisters and my mothers who are present here will always remember and cherish your precious presence. Thank you. Thank you so much. Thank you, sir. Ithumwui Ojā Themthing Kashangva, IPS, Inspector General of Police Zone 1 and Director Fire Service, Government of Manipur. Ningshilāk haira, thank you so much for the wonderful message you have delivered to the women of Teinem in particular and to all the villagers in general. Thank you so much once again. As our guest of honor just mentioned, today is a wonderful occasion. Today it is International Women's Day cum Cultural Day in this village. Plus, we have very great dignitaries, personalities amongst us. So, taking privilege of this beautiful occasion, Teinem Shanao Long would like to present a memorandum to our chief guest today. Arui ithumna chief guest li memorandum akha mikhavai atam khuikāra. Memorandum kaji hi ithum katonganala theiserda leira. Hili ithumna saklāk kahai tui, thāda, ngayei khangai tui, chiham khangai tui, chikathā thā chi kapisanglaga mikasang, kapilaga mikasang, chili memorandum hoiya. Eina hojik memorandum tu pāthokchage. To Srimati Nemcha Kipgen, Honorable Minister, Textile, Commerce and Industry, Cooperation Department, Manipur. From Teinem Shanao Long, Teinem Women's League. Date 8 March 2023. Subject, request for construction of office. Honorable Ma'am, greetings to you from the office of the Teinem Shanao Long. Respectfully, on behalf of all the members of this league in particular, and all the villagers in general, we would like to express our heartfelt gratitude and appreciation. We are honored by your presence today in celebrating International Women's Day cum Cultural Day. We, the undersigned, on behalf of all the members, put forward this memorandum before you for your kind consideration and sympathetic action thereof, that the Teinem Women League is greatly in need of larger office, as the existing office cannot accommodate all the members, consisting of around 2,500 members. Also, Teinem being rich in culture, we have collected and still collecting the old antiques, varied traditional attires, ornaments, along with the new addition of modern arts, for which we need a spacious place to preserve these. The League stands for common good and rights of women in and around the village. It is also the only league for women to work together for the development and welfare of women. And as such, we are facing a lot of hardship and inconveniences to carry out the many tasks and meetings due to congested space. Ma'am, being a woman minister, we look up to you as big sister and thus request you to kindly look into the matter and seek your approval at the earliest for the said purpose. Thank you in anticipation. Undersigned, Ngachonphi Vashi, Chairperson, and Sosomi Vashi, Secretary, Teinem Women's League. Now I would request my co-host, Pemkhami Valui, to hand over the memorandum to our chief guest. Thank you so much for accepting it. And ma'am, now I would request you to come over the stage and give us your grand speech. ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯌꯥꯏꯐꯔꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯏꯄꯥ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯇꯩꯅꯦꯝ ꯚꯤꯂꯦꯖꯀꯤ Thoram asida lākpiriba prayer pumnamakpu Prabhu Jisugi mingda salam taujari. Ngasi Teinem Sanao Long, Teinem Women's League na sinbi langbiduna pangthokliba International Women's Day 2023 amadi Culture Day gi thoram asida Guest of Honour oina lengchinbiriba Shri Thimthing Ngasangwa, IPS, Inspector General of Police, Zone 1, and Director of Fire Service, Government of Manipur, amadi Special Invitee Srimati Kepstini Shatshang, Teinem Yola Village Authority, church leaders, CSO, representatives, special invitees, marup mapang, media friends pumnamakpu ahanbamaktada harao tayamba phongdokchari. Chahi asigi International Women's Day gi oina pibiriba theme asi Digital Innovation and Technology for Gender Equality. Amadi ngasigi theme asidi ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯌꯥꯏ, ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯗ ꯐꯥꯎꯔꯕ ꯅꯦꯄꯣꯂꯤꯌꯟꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏ? ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯐꯕ ꯏꯃꯥ ꯑꯃ ꯄꯤꯌꯨ, ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤ ꯖꯣꯏ ꯇꯧꯒꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯖꯦꯅꯦꯔꯦꯁꯟ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯐꯕ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯏ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ BJP ꯁꯔꯀꯥꯔꯅ ꯂꯤꯗ ꯇꯧꯕ ꯁꯔꯀꯥꯔ ꯑꯁꯤꯗ Honourable Prime Minister Narendra ꯃꯣꯗꯤꯖꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯡꯅ ꯌꯦꯡꯈꯠꯄꯅꯤ꯫ ꯋꯨꯃꯦꯟ ꯑꯦꯝꯄꯥꯋꯔꯃꯦꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯔꯦꯁꯄꯦꯛ ꯄꯤꯕꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯏꯟꯇꯔꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯋꯨꯃꯦꯟꯁ ꯗꯦꯗ ꯇꯩꯅꯥꯝ ꯚꯤꯂꯦꯖꯗ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯏꯃꯥꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯤ, ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯒꯤ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ, ꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯎꯔꯕ ꯅꯦꯄꯣꯂꯤꯌꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯧꯅ ꯑꯐꯕ ꯏꯃꯥ ꯑꯃ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ, ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯕꯨ ꯖꯣꯏ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯐꯕꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯃꯗꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯤ, ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯒꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯔꯀꯦꯠ, ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯥꯟ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯧꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ꯫ ꯁꯤꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗ ꯁꯤꯔꯣꯏ ꯂꯤꯂꯤ ꯂꯩ, ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯗꯥꯏꯗꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ꯫ ꯁꯉꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯟꯗꯁꯨ ꯁꯉꯥꯏꯁꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯉꯁꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯤ ꯌꯦꯡꯈꯠꯂꯛꯄꯗ educated ꯑꯣꯏꯕ, ꯏꯁꯣꯔ ꯈꯪꯕ ꯃꯤꯁꯤ ꯊꯤꯒꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯐꯕ ꯃꯃꯥꯅ, familyꯁꯤ ꯑꯐꯕ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯤ ꯌꯣꯛꯈꯠꯂꯒ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇꯅꯤ꯫ We all are created by God. Disrespect to women is disrespect to God or Creator ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯒꯤ ꯄꯣꯛꯄ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯎꯁꯤꯠꯄꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯩꯅꯦꯝ villageꯗ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠꯍꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯂꯩ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ guest of honourꯅ already ꯄꯥꯟꯂꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ Peace, harmony ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯔꯝꯗꯝꯁꯤ ꯁꯦꯝꯕ ꯍꯧꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯔꯦ꯫ ꯍꯤꯔꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯗꯦ꯫ Function ꯑꯃ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝꯗꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯗꯕꯅꯤ꯫ Familyꯗꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯇꯕ familyꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯦꯠꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ, ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯄꯤꯕ ꯃꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯡꯂꯕ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯁꯤ men dominated, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯁꯤ then men dominated countryꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯁꯨ ꯍꯥꯏꯃꯟꯕ ꯊꯣꯛꯂꯣꯏ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯤ, ꯏꯁꯣꯔ ꯌꯥꯎꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤ ꯌꯦꯡꯈꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ societyꯗꯁꯨ contribute ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯏ, state as well as the country꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯂꯩ꯫ ꯌꯦꯡꯊꯤꯅꯕ, hatred ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯁꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯁꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯜꯂꯛꯄꯗꯨ, ꯄꯥꯜꯂꯝꯕꯗꯨ, ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯨ, ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯍꯤꯡꯒꯗꯧꯕꯅꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ only temporary꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯠꯀꯗꯧꯕꯅꯤ꯫ We will all go to the same destination. ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ testimonyꯁꯦ, reportꯁꯦ ꯄꯤꯒꯗꯧꯕꯅꯤ꯫ Are we ready to give a good report to Jesus? ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ question ꯍꯪꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯅ ꯆꯠꯂꯕꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯉꯣꯏ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ Internationalꯒꯤ Women's Day ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯔꯒ request ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯗꯤ, let us forgive and forget. Past is past, gone is gone. Let us not look back. Let us look forward and march together. ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ messageꯁꯦ ꯊꯝꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯏꯕ departmentꯁꯦ Textile, Commerce and Industry ꯑꯃꯗꯤ Cooperationꯅꯤ꯫ Asada. Education da lomdasu ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ education ꯅꯤ꯫ Education ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ grassroot level ꯁꯤꯒꯤ development ꯒꯤ grassroot level ꯗꯤ education ꯅꯤ꯫ Education ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗ꯭ꯔꯥ? Ignorant ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯃꯤꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ we are always behind ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯟꯁꯤꯡꯅ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯤ ꯐꯖꯅ education ꯄꯤꯕꯤꯔꯒ, ꯏꯁꯣꯔ ꯌꯥꯎꯅ education ꯄꯤꯕꯤꯔꯒ, sports ꯂꯣꯝꯗꯁꯨ, entrepreneurship ꯗꯁꯨ, government service ꯈꯛꯇꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯄꯤꯕ talent ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ department ꯑꯁꯤꯗ cooperation ꯗꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯆꯠꯈꯤꯕ BJP 10 ꯗ NCDC ꯅ ꯄꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ICDP ꯗꯨ central government ꯗ ꯆꯠꯄꯗ even 2000 crore ꯐꯥꯎ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ complete ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗꯕꯅꯤꯅ ꯃꯇꯝꯁꯨ overlapping ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛ ꯅꯍꯥꯟ ꯆꯠꯄꯗ Honourable Home Minister ꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯑꯃꯅ cooperation department ꯁꯦ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ all India ꯒꯤ state, all state ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯀꯧꯔꯛꯂꯒ ꯑꯩꯅ request ꯇꯧꯕꯁꯤꯗꯤ ICDP ꯗꯨ ꯃꯨꯠꯊꯠꯄꯤꯒꯅꯨ, ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯤꯡꯒꯠꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕ ꯑꯃꯁꯤꯅ ꯄꯤꯒ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯉꯁꯤ breeding ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯣꯛꯂꯒ supply ꯇꯧꯕ꯫ ICDP ꯗ ꯄꯤꯕꯗꯤ 25% ꯅꯤ subsidy ꯁꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ National Livestock ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯤꯒ꯭ꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯁꯤ 50% subsidy ꯄꯤꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ proposal ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯄꯗꯣ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ department ꯗ Government of India ꯅ Cooperation Department ꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ministry ꯅ ꯆꯤꯊꯤ ꯊꯥꯔꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯕ DCO, District Cooperative Officer, ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯨꯠꯁꯝꯅꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯧꯈꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯃꯗꯤ skill development training district wise ꯗ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯅ responsibility ꯄꯨꯕꯤꯔꯒ, ꯂꯧꯕꯤꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ training ꯇꯧꯍꯟꯁꯦ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ entrepreneur ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯄꯤꯕ talent ꯑꯁꯦ, ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯤ ꯁꯥꯕꯅꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ Government of ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ handloom handicraft ꯁꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯤ ꯂꯧꯕ ꯇꯣꯛꯂꯁꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ handloom handicraft ꯇꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯒ college, school ꯗ supply ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ cabinet ꯅꯁꯨ approve ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ, ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯤ district, Ukhrul district ꯅꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯗꯁꯨ handloom handicraft ꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ cooperation ꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯕ handloom handicraft ꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯧꯅꯥꯁꯨ ꯐꯩ, ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯁꯨ ꯖꯥꯠ ꯖꯥꯠ ꯁꯦꯝꯂꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ sample ꯄꯤꯔꯒ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥꯏ, ꯆꯥꯍꯧꯏ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕꯁꯤ ꯂꯧꯕꯤꯔꯒ food processing ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ training, skill development ꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯅ interest ꯈꯔ ꯄꯤꯕꯤꯔꯒ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯁꯤ awareness program ꯁꯤ ꯂꯤꯡꯈꯠꯂꯒ BJP ꯇꯔꯞꯇꯒꯤꯁꯨ ꯃꯍꯤꯂꯥꯁꯤꯡꯁꯨ ꯉꯁꯤꯁꯤ ꯌꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯖꯩ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ, department ꯀꯤ officer ꯁꯤꯡꯒ ꯈꯨꯠ ꯁꯝꯅꯔꯒ ꯍꯣꯠꯅꯁꯤ꯫ More than, almost 1000 household ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ, ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯁꯤ request ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯁꯦ, ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯎꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯟꯊꯔꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯗ request ꯇꯧꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ fresh air, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯛꯄ ꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯗꯒꯤ, ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯒꯤ ꯐꯪꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯎ ꯌꯥꯟꯊꯔꯒꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯄꯁꯨ ꯐꯪꯉꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯦ ꯑꯌꯥꯝꯕꯁꯤ forest ꯅ cover ꯇꯧꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯁꯦꯡꯕꯁꯦ ꯐꯪꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯄꯤꯕ ꯎꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯦ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ free air, fresh air ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯁꯦꯝꯕꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯅ ꯄꯤꯕꯤꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯅ ꯌꯥꯟꯊꯕꯁꯤ ꯇꯣꯛꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ request ꯇꯧꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯤꯡꯗ ꯃꯩ ꯊꯥꯕꯁꯤꯁꯨ very polluted, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ pollution ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯄꯣꯠ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ respect ꯇꯧꯅ, respect ꯂꯩꯅ ꯂꯩꯍꯜꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯟꯊꯗꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯕꯤ ꯇꯧꯔꯒꯗꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯝꯗꯝꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ, ꯑꯇꯩ ꯂꯝꯗꯒꯁꯨ ꯆꯥꯟꯅꯗꯕ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯗꯦꯜꯍꯤ ꯂꯣꯝꯗꯒꯤ, ꯀꯜꯀꯇꯥ ꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯅꯤꯡꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯃꯐꯝ, ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ, ꯏꯃꯥ, ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯔꯝꯗꯝꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ protect ꯇꯧꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ? ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ talent ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯛ ꯌꯣꯛꯄꯁꯤ training ꯂꯧꯗꯦ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯩꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ talent ꯁꯦ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯉꯁꯤ request ꯇꯧꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ Christianity, Christian, Christian ꯍꯥꯏꯔꯒ, let us set a good example to non-believers. ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯥꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ? Love. ꯉꯁꯤ International Women's Day ꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ, let us be a peacemaker. ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯠꯅꯩ, ꯈꯠꯅꯕ ꯆꯩꯅꯕꯁꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ, International Women's Day, ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯍꯧꯅ, let us be a peacemaker between all the community. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯤꯡꯗ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯁꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ Christian ꯑꯣꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯠꯀꯗꯧꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯌꯤꯁꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯝꯕꯤ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ Bibleꯁꯦ follow ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯇꯧꯔꯣꯏ, jealousy ꯂꯩꯔꯣꯏ, ꯈꯠꯅꯕ ꯂꯩꯔꯣꯏ, ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯂꯩꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅ, it will cover up everything. ꯑꯗꯨꯅ love ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯊꯥ ꯃꯥꯄꯟꯁꯤ ꯃꯄꯨꯛꯇ, ꯎꯝꯗ carry ꯇꯧꯔꯒ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯒꯤꯅ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤꯁꯤ ꯈꯪꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯝꯗꯝꯁꯤꯗ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯄꯨꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯄꯨꯅꯕꯗ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯊꯝꯖꯔꯒ, ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯤ, ꯉꯁꯤ memorandum ꯄꯤꯕꯤꯔꯤꯕ, ꯇꯩꯅꯦꯝ ꯁꯅꯥꯎꯂꯧꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯤꯕ office ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ, office ꯍꯥꯏꯕ, office ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ development, ꯀꯔꯤ, fund ꯁꯤ ꯂꯥꯛꯇꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ Common Facility Center ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯥꯔꯒꯗꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛ Common Facility Center ꯁꯥꯕ ꯑꯩꯒꯤ BJP 10ꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯥꯕꯁꯦ ꯑꯩ inauguration ꯇꯧꯕ ꯆꯠꯂꯦ꯫ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ kitchen ꯂꯩꯇꯦ, toilet ꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ Kitchen ga toilet haibasi necessity ni. Aduda anouba eina DPR sāhalle. Room su khara chaoba, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ handloom, handicraft, handicraft sānaba, phi sānaba, tailoring ꯇꯧꯅꯕ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯅ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯄꯩꯁꯥ ꯌꯥꯝꯁꯅꯨ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯧꯕꯨ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯅꯤꯠꯀꯣ engineering ꯒꯤ cell ꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤ ꯀꯧꯔꯒ DPR ꯁꯥꯍꯟꯕ ꯍꯧꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ Tinium village ꯁꯨ common facility centres ꯑꯃꯁꯤ ꯁꯥꯍꯜꯂꯒ extra room ꯑꯃꯗꯨ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯅ ꯇꯧꯍꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨ office ꯇ ꯍꯣꯡꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯗꯦ, repairing ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯦ, extension ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤ mechanism ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯥꯡꯅꯔꯒ ꯍꯣꯠꯄꯨ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯣꯠꯅꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯧꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ common facility centres ꯗꯤ ꯈꯨꯟꯁꯤ ꯆꯥꯎꯕꯅꯤꯅ ꯑꯃ ꯄꯤꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤ acre ꯑꯃꯒꯨꯝꯕ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩ꯫ Acre ꯑꯃꯒꯨꯝꯕꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ DC ꯗ, ꯅꯈꯣꯏꯅ DC ꯀꯧꯔꯒ ꯀꯣ, ꯈꯨꯟꯖꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡ, ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯅꯈꯣꯏ DC ꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯝꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ director ꯗ, industry ꯒꯤ director, Trade, Commerce and Industry ꯒꯤ director ꯗ, ꯂꯝꯁꯤ common facility ꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ donate ꯇꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯤ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ proposal ꯁꯤ ꯂꯥꯛꯄ, ꯍꯧꯖꯤꯛ proposal ꯇꯧꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯌꯥꯎꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ organizing committee ꯁꯦ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯈꯔ contribute ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ Organizing committee ꯒꯤ chairman ꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯅꯣ, ꯑꯩꯒꯤ contribution ꯁꯤ accept ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯉꯁꯤ ꯇꯩꯅꯦꯝ, ꯁꯅꯥꯂꯣꯡ ꯇꯩꯅꯦꯝ Women's League ꯅ ꯀꯌꯥꯔꯛꯔ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤ phone ꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ, "ꯂꯥꯛꯀꯦ, ꯂꯥꯛꯀꯦ, assembly ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯦ" ꯇꯧꯕ꯫ ꯃꯤ group ꯑꯍꯨꯝ ꯃꯔꯤꯅꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ International Women's Day ꯗ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯁꯤ? Phone ꯗꯁꯨ ꯇꯧꯕ, ꯃꯈꯣꯏ ꯎꯅꯕꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯇꯩꯅꯦꯝꯒꯤꯁꯤ ꯑꯩꯅ yes ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯃ, ꯑꯩꯅ promise ꯇꯧꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯒꯤ, ꯑꯩꯒꯤ DIPR ꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯁꯀꯥꯅꯁꯨ, "Madam, ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯀꯦꯔꯥ ꯆꯠꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ?" Last year ꯑꯩ ꯆꯠꯄꯅꯤ, ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ ꯇꯧꯕ, ꯑꯗꯨꯗ chief guest ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯧꯔꯛꯄ, "ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯇꯧꯕꯤꯌꯣ" ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯗꯤ, "I am already engaged" ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ WhatsApp ꯗꯁꯨ reply ꯇꯧꯕꯤ, ꯆꯤꯊꯤꯁꯨ ꯏꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯇꯥꯡ 8 ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯇꯥꯡ 14ꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯤ group ꯑꯃꯁꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯆꯠꯀꯦꯔꯥ ꯆꯠꯔꯣꯏꯗ ꯇꯥꯡ 14ꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯄꯣꯟꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯒ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ, ꯇꯩꯅꯦꯝ ꯁꯅꯥꯎꯂꯣꯡ ꯍꯥꯏꯕꯅ, ꯁꯅꯥꯎꯂꯣꯡꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯕꯨ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯊꯥꯞꯁꯨ ꯊꯥꯞꯇꯦꯗ꯫ ꯂꯝꯕꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯤ, ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯟ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤ ꯍꯥꯞꯄꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤꯅꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ organizing committee ꯒꯤ chairman ꯗꯨ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯒ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯥꯏ dance, culture dance ꯇꯧꯕꯁꯤꯡꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯌꯥꯝꯅ appreciate ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ gift ꯈꯔ ꯆꯥ ꯊꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯄꯤꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯒ, leader ꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯁꯤꯁꯨ accept ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ Organizing, ꯀꯩꯅꯣ, culture dance ꯒꯤ, ꯉꯁꯥꯏ culture dance ꯇꯧꯕꯁꯤꯡꯗꯨ, group ꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯅꯠꯇ꯭ꯔ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ accept ꯄꯤꯕꯤꯔꯣ꯫ Thank you so much. Respected Madam, Madam na asuk awangma thakta Honorable Minister ama oina leiribase, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛ, specially ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯣꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯖꯩꯌꯦ꯫ We look upon you and you are our pride. Thank you so much. ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤꯁꯨ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯇꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ Chief Guest, Honorable Ministerꯒꯁꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯤ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯃꯝ ꯀꯧꯊꯣꯛꯆꯒꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ stageꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯇꯩꯅꯦꯝ ꯁꯤꯅꯥꯎ ꯂꯣꯡꯅ gift ꯄꯤꯕꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ request ꯇꯧꯖꯔꯤ꯫ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯨꯏꯈꯂꯦꯡ, social worker, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯈꯨꯃꯤꯟꯅꯁꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯗ AC Rising, ADC candidate. ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯀꯥꯈꯠꯄꯤꯌꯣ꯫ Wortam Azema, ADC candidate. Saikorana apāng kaphelaga welcome sāmise. Ngashan Ngam, ADC candidate. Kaphung Won, BJP Mahila Vice President, Ukhrul. Lakmi Horam, Chingai Mandal President, Ukhrul. Wungreichon, Mahila President, Ukhrul. ꯑꯗꯨꯒ mediaꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎ ꯐꯪꯉꯦ꯫ ꯑꯗꯣ media person ꯑꯅꯤꯗꯨꯅꯁꯨ stageꯇ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯜꯁꯦ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯣ꯫ Talui khuwui einala ithumli rāngarummida khaleine, khare sāda chairperson. Taluiwui chairperson, chiwui thili Taluiwui secretary. Ama madamgi PA ꯗꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ present ꯑꯃ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯅꯤ, ꯃꯃꯤꯡ ꯈꯛꯇ꯫ Mr. Holland, PA of our chief guest today, you are requested to kindly come on the stage. And Priska, the reporter. Ringuiwui einala rāngarummida leiye. Khare sāda Ringuiwui chairperson. Kakhaneli Ringuiwui secretary. Aya hāngkahai thāda apāng kakaphe appreciation khami hina paimeithuiye, sakla sakmeithuiye. Chieina ithumna hi phaningunglaga apāng kaphelaga katom khami chi leimichingse. Teinem Shanao Long Ukhrulwui einala rāngarummida leiye. Khare sāda secretary, chiwui thili representative, li representative da misanghaida leiye. Chieina Teinem Shanao Long Ukhrulwui eina khare sāda secretary, kakhaneli representative. Aninala apam hili kālaga ithumwui gift hi khakhuimilu. Madam Capstany lila ngaso kharā leida leiya, khare sāda awui naomayara, Lansingmi Shatsang. Lansingmi Shatsang, chiwui thili Ngalathing. Kakathumali WS Leiyapam. Khanaowa sāda, aja ngathorwui program li ithumwui special invitee sāmi kahai, Khuirumla Philayao Chiphang, Teinem Yorla, ali Teinem VDBK SHG, ana present sāngaida leiya, chieina Khuirumla Philayao Chiphang, nana apam hili rāmilaga gift hi khuimilu. Hivakwui group hina mathālāk eina katom mida leiya, chithāda ithum saikoranala apāng kaphesa. Kala Capstany wui associates athum arui marākhuiranga da pao samphangda leiya, athumnala apam hili kharāmilu, khare sāda Lansingmi Shatsang awui naomayara, kakhaneli Ngalathing, kakathumali WS Leiyapam. Athum apam hili maleiakha. Okay. Arama ithumna hiwui atam hi khuikāluinaosa. Ningshina haira. As we celebrate the Cultural Day of Teinem, we have prepared some traditional way of our lives. First, we will witness the process of grinding or pounding the rice, grinding or pounding the paddy. Samthartang preinaona makharungwui atam khuimira. Samthartang preinaoli atam hi chikāmida leiya. Arui ithumli Samthartangwui eina awo ayi thotli makharung kathāda zatsākhala kachi yangngarumra, athumna ngareomira. As part of the cultural festival we are celebrating today, we remember the roots we have come from. We shall witness, we shall see the process of traditional way of grinding or pounding the rice. The paddy is sun-dried and taken to the traditionally or locally made wooden paddy grinder. Singhamli mā phuikhavai phungshar eina mā phuikhuilaga mā chi rungkhavai shingkhurli sangda shikkui eina runga. Mā kharungli shung, luk, yamkok hikathā hi khamataiya otyurbingna yamkok eina mahik kala sām ngateida sāmathākhuiya. Mā kharung hi thangkachidawui ot ngarut ngasāsai. Khararthotli mā kharung hi marān kasā, yarui kashak, longrui hikathā atam hiliva, yaron ngalāna lumlao phup mareochao mā runga. Shingkhur, akhur tharuk shinili khangachukchuk, rip rip kharung, chakcheida kharung, zangzanglaga, shaohaha, lumlaoda rungngaroka. Shimkhur kachivali parei ngalābingna kazing mathangranglakha ngathor thakva mā rungphoka, shanaobingwui pheipāng khangaveng ngachang kakā theikhui ngasaka. The sound of grinding echoed from dawn till sunrise, showing the diligence and vigorous life of the women folk of the village. The sounding of the echoing grinding of the paddy by the women folk are heard from dawn till sunrise, showing the diligence and vigorous life of the women folk of the village. Mā rung mamānda khare sāda kaham chili teinemna chihao da hoi. Kala kakhane rungluishitda ham kakhane chili kasui da thei. Rungkahai sām chi hangzāvai kala makrei manuiwui sāmva manaklāk eina rungkhuilaga khamui hangshai nguishai. Arui ithumli yaomida khalei khamui chi rungrunglaga manaklāk eina rungkhuilaga hangkakhuiwui khamuinei kachiwui atam ngaraksakda ramnaobingli rāzangda khaleiya katongali phaningung khangasak, chithei khangasak, sāchitheida khaleinei. Ramnaobing, mā kharungwui atam leishilāk eina phaningkakhui, ithumwui thuikahai mirin ringphālāk eina nganaochao eina phaningkhaung atam ngasāranu. Rāzang kahaiya ramnaobing, kala ayarwui eina rāzangda khaleibing, Teinem Shanao Longna, kala Teinemnaobingna ngarānmi kahai refreshment, ngashunwui shai khavai, zā khavai ngarānmi kahai ringphālāk eina khuizā khuimang khuisa, ningyāng ungnaiya. Shanao Long, Teinem Shanao Long malingmeiranu, sheba khamathā ringphālāk eina yangkhuihaira, ningyāng unglāk eina yangkhuilākda leiya. Makharung display sāmida khalei tangnaobing ningshi kachangkhat haira. Shanaobing, ngalānaobing, ava ngarābingwui ngachang kaka, singthanlam kazing mahorranglakha eina makharung, shimlak kachida, rambeida, makharungwui, makhangachukwui akhon shāngasaka. Shanao ngalānaowui pheipāng khangaveng chitheimiya kaji hi aja ithumli nathumna nganaozāwui eina phaningungngasak haira, ningshilāk haira. Somdar Tangwui vang yaruina panglāk eina apāng kaphemisa. Shebabingna chāla khangarānmihaolu. Ningshilāk haira. Ithum chāmang mamānlaga, khangarānla sāmamānsa, ithumwui atam hi mashai khavai, chieina Vatkashirei, Vatkshireili display sāmi khavai ngarānda khaleibing china khangarān sāmi mamānlu kaji hila theingasakda leiya. Ithumwui khamui sā chā ringphālāk eina shai mamānlaga, ithumwui mathang display sākhavaila ngarānsa. For the next item to display, we have the traditional way of making the thread from cotton. Vatkashirei kala sak kasā hi ngarumda sāchitheira, chieina Vatkashirei sak kasāli display sākhavai ithum ngarān mamān khavai sāsa. Ithumwui ma'am la chāmang mamānda leiya, athum ala chāmang khuilaga zathaoki kajina, chieina apamda leilaga kha thakmeida ngarānpai khava ngarānkhuisa. Chāmang mamānlaga mashi kateokha thakmeiru tangkha minu ada kup kathili. Rānkhaopina chikola ringpimei ndaole. Rānleikanaobing chinu, mashiwui otyurbing hi. Rānmi mamānsa. For the next item to display, we have the traditional way of processing the thread from cotton. Avat kashirei sak kasāwui hi kupkhaleoda ithum iramwui shanvai chonvai yangngarumra, shanvai chonvai group nala khangarān sāmihaolu kaji hi chitheimidalei. Masu hi kup cham jiakha shanvai chonvai raishinuli rānmilu, process hi achat mali khokat khuisāsa. Ma'amnasu refreshment ꯂꯧꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ process ꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯌꯦꯡꯕꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ raw cotton ꯗꯒꯤ thread ꯁꯦꯝꯃꯦ, ꯑꯗꯨꯒ thread ꯇꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯐꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯁꯦꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ process ꯇꯣ step by step ꯎꯠꯂꯤꯕꯅꯦ꯫ Awo ayi thotli iramwui shanaobing sak kasā hina khamataiya ot ngarut sāda saklāk eina khuisai. Longshimli ngalā long kālaga kachichāwui vatluk eina vat vamrā ngaroklaga kazairi shirei thathai ngarokta lumlao phup eina leisai. Khongnai khabingla saksāya chilala iramna themmei mathāmeiya da ngachānsāya. Atam atamwui lumshilaolala ngashan sārila mahon ngapaola sāda kashunglāk eina pān kharā ramna. Shanao khalattana kazairu semkhuilaga kashan kachon aphor yur tarākha raktheilaga okkathui ramna. Vat alok khuilaga sāmathāda zinghamli phuikhuiya kala vat chi shingkhong cotton jean li shireilaga athā eina vat chi ngatei ngasaka. Vat chi vatchak eina kapmathin khuida vatyui thingli khalui khuiya, chithāda khalui hailaga tarengli kazairu suishoka. Ishi ngarābing aja khi kachon eina sāshi, kathāda khi eina reshikhala? ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ gender equality ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ, not just our chief guest, but we would also request our guest of honor, laga iramwui chairman, nathum saikoranala ithumwui chief guest li ngasolaga process hi kha yangmilu da request sāngaida leiye. Kala iram awunganala sangmilāklu, nathum saikorana athumna sāda khalei hi step by step kha rāyangmilu da chishatda lei. Vat eina shireishok kahai kazairubing chi rārak khavai ngarān kharik sangvawa. Kanrei kachāng kazairu hāngda kayāng kachiva kazairu kaphuina awon khangawon thāda horchamri theingasaka. Parei ngalā, naoshinao makhaila, shanao kachivana sāthei khangayi ot ngarut ngasai, zingkum peida sākapai pāngsakna. Sak kasā hina ringkhavai apongla ngarānmi, leiyor sāda kashan kachon rakkakhui china kasak kapai khāngkhuimiya. Rākharān, rākharak, kateo kharei, kachichāwui sākathei athishurda, makhunlāk eina sāngaroka. Aphor yekkasang, kapkashok, ningchuk leilāk eina tarākha phorkhuida, machukshokmi kahai, aphor ayek, mashimānla khanuithotna, ngachānlāk eina shichinda yangkāda leichinga. Kapshok kahai shanvai chonvai, naothot naothot, mathang maron phārimida leiching khavai hotnāchingda lei. Awo ayina saklāk eina haophokmi kahai, kala phārimi kahai chi mayonda, kala khanuithotnala shanvai chonvai mataisang ngasakda, tenemwui eina shenglāk eina semkashok shanvai chonvai tarākha leihaira. Khavat kashirei, kazaira kasem sāchithei kahai group li ningshihaira. Latluishitda Shanvai Chonvai group lila remind sāda leiya. Sak kasā rākharak hi display hi kupkhaleoda ithumwui Shanvai Chonvai hi khuikara chieina khangarān sāmihaolu. Rākharakli shikachin otyurbing, rākharakli ngaksing khami, taphun, langbaothing, tira, roishung, roina, kapem, pemti, phorkhai kapem, tapherthing, phorchikap, tarirthing, tawamthing, tahokrui, shenri, otyurbing hi shichinlaga, Teinemnaona rāraga. Latluishitda, rākharakli shikachin otyurbing, taphun, langbaothing, tira, roishung, roina, kapem, pemti, phorkhai kapem, tapherthing, phorchikap, tarirthing, tawamthing, tahokrui, kala shenri. Hibing hi shichinlaga rāraga. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯤꯒꯤ colour ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯐꯪꯕꯁꯦ ꯎ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯜꯗꯒꯤ colourꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝꯗꯣꯛꯄꯅꯦ꯫ ꯎꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗꯨꯅ ꯋꯤꯊꯤꯡ, ꯉꯍꯩꯊꯤꯡ, ꯍꯟꯖꯥꯡꯊꯤꯡ, ꯊꯤꯡꯔꯤꯊꯤꯡ, ꯈꯔꯥꯡ, ꯇꯤꯝꯅꯥ꯫ ꯑꯇꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯌꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯎꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯣꯏꯌꯦ꯫ ꯁꯤꯒꯤ ꯎꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ colourꯗꯣ ꯁꯨꯝꯗꯣꯛꯑꯒ ꯐꯤꯁꯤꯗ ꯃꯆꯨ ꯁꯪꯕꯅꯦ꯫ Sak kasā rākharakwui display sāmikahai tangnaobingli ningshilāk haira. Ithumwui zatkhanā, ithumli mathālāk eina sāchitheimikahai chiwui vang ningkashi latluishitda phongshokda leiya. Sak kasā hi mashimānlākla ithumna maholāk eina yangkalaga zatnāchingda khaleiya ithumwui culture na. Teinemli, Teinem khalattana phorkhuilaga semshok kahai kashan kachon tarākha, shanvai chonvai tarākha leihaira. Rākharak sak kasā mashimānlākla Teinemwui eina semshok kahai rakkakhui kashan kachonwui display yangngarumra, kashan kachon display yangngarumkhavai atam khuimiranu. khamui kala sā, chā, yaokahai chi ringphālāk eina shaikhui khavai, shaimamanlaga khayangla maringphāmanei, jida shaikhuihai pharanu da atam mida khaleinei. Ningyāng unglāk eina shaikhuilaga, ningyāng unglāk eina yangngarum khavai sāsei, ngarai kasān masāmilu. Ringphālāk eina shaikhuilaga hapkakhano maleilākla, ningyāng unglāk eina yangngarumsei. Ngom, ngom, sāki jine. Yaruina ngarai kasān masāmilu, ithumwui next item display sākhavai hi kateokha pharak katā leikhaine, ithumwui chief guest hi stall hi inspect sākhuilaga, zatkhavai seihā sākhuilaga zatngaihaida, chi alungli rāzangkha maringphāmara, chiwui vang eina yaruina kashakha khangmisālu, stall hi inspection kuphailaga, seihā sākhuilaga zathaora, chieina chipa chi chikahaose. Ithumwui aruiwui seihā sāra da kahāng chili, ithumwui chief guest zatkhavaiwui seihā hi, Teinem Shanao Longwui first chairperson, Madam Sirali chihānda leiye. A hānkhaung eina zatkhavai yarui seihā sākhangarum hili, Madam Sirana khuikāmiranu, ningshinare. Maramnaobing phanit sākhui, chāmangkhuili yaokhui hi, hithao atheili, athei daklik rikhui thaiya, khuitālo ringpi ma, ringpililo. Shipinai naonai ya. Ringpinai shiko sir sa, hithao phanit, khoratkhui, mashi ringpinrumsai, ningyāng ungnai shiko sir sa, shimli akha undao lensai. Shikānlāklo. Teinem Shanao Longwui First Chairperson, Madam Sira, ana stage hili kālaga ithumwui Chief Guest nala apam hila chiholaga zatura, chieina chiwui seihā chi sāmi khavai, ali apam hili kāmi khavai chihānda lei. Hojik Madam Sirana Ishorbu haijagani, aduga ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯁꯤ Chief Guest ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯥꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ prayer ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯁꯤ ꯋꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯟꯅ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦꯀꯣ꯫ Sāsa pangshap eina pemting kahaiya kazingramli khaleiya ithumli nganao khamiya kasā Akhava Avā Varivara, nali ningshida masotmida leiko. Aja zimiksho Teinem Shanao Longna International Women Day mayonda Varivara hili khangam khareilila hosanglaga Chief Guest sāmi khavai, Guest of Honour sāmi khavai, kala special invitees la zangda saikora hi khipānakha soikahai maleila, mathān thathup eina rāzanglaga, ngathor eina thuilaga, arui rāsungda, ithum ringphālāk eina mayonhaira Varivara, ningshilāk hairako. Kala Proho okathuiwui ngalang kachā arui tungli okthuihaokida, Proho athumna arui zatkhavaila khangarān sāhaira. Varivara nana chingri eina thānda khami chithāda, athumna khalei pam chilila chingri vare eina nana kachi ungmiluishitlu da chila poda lei. Athumna sāmikahai, vāmikahai saikora hila Varivara athei mathei ngasakmilu. Mikahai, chishot kahai saikora hi kashimān mangasāla mataimeida athumwui tunglila nana somilu, athumwui otpam kachivali nana thānmilu. Kala ithum hithāda ringda leilakha leikashi kaho hi Varivara leichingkhavai, mangāshong Proho ithum leishi manaomeida okthuithei khavai saksāmilu da maram saikora hila Proho namingli seihā sālei. Ningshilāk haira, Teinem Shanao Long hinala Varivara hikathā pheikar samkaphang eina mangāshong chuikhameiya thakli karkasap khavai pangshap milu da saikora sāmishapa reikhamataiya Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna. Amen. Ithum katongna nganingkalaga ali respect show sāsa, ana apam kachiho atam hili. Ithumna pamzangser luihaosa. Shanao Long executive bingna hili angkashi kamilu. Hishong leikanaobingna. Rālu. Ei, chatrage, may God bless you all. Bye bye. Ngasi ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ chief guest ꯑꯣꯏꯕꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯥ ꯅꯦꯝꯆꯥ ꯀꯤꯞꯒꯦꯟ, Honourable Minister, Textile, Commerce and Industry Cooperation Department. ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯇꯩꯅꯦꯝꯁꯤꯗ 8 of March 2023 ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ time spend ꯇꯧꯕꯤꯅꯕ꯫ It has been a wonderful moment for us, and this day will remain in our hearts. And we hope that in future also, we will have such time together. Thank you. Ithumwui mathang program zatda khavai sāluishitsa. Athang mention sākahai thāla, sak kasā rākharak hi zatna rāshum mashimānlākla ithumna zatnada khaleina. Teinemli phor, kapkathei, ningchuk leilāk kahai, shanao, ava ngarā, ngalānao kachungkha leikasāwui vang, Teinemli originate kasā kashan kachon ithumna yangngarumra, shanvai chonvaibing yangngarum khavai sāsa. Iramwui kashan kachon, shanvai chonvai hi iramwuina kaji matheirang kaji zangakha, ningsanglāk eina yangkhuilaga tamkhuisa, theihailaga malai kahaila zangsāra, phaningung kakhui atam ngasāsa. Ithum katongawui vang shanvai chonvai display kasā hina iramwui shanvai chonvai kashāng, ringkaphā ningkhanganung phaptā kakhui atam ngasāranu. Ara shanvai chonvai group li atam hi misangda lei. Shanvai chonvaili tangkhui, hili leileikanaobing nula kuprika dress ahai male, aphe hili am misālu chiru, mashu amui kapkho khui leikanaobing nu ura leilei, chayang cha tathomi male, aphe hili am misāserlu. Khararthotna hāngkachithei athishurda kachon khangavai tharan yāvak eina horvāya. Kashan khangavai chitharan uivak eina horvā jiya. Iram Teinemwui awo ayina semshok kahai shanvai chonvai shānglāk maholāk kala ngachānlāk eina leikasā sari kongnabing, kashan kachonbing chitheili. Machitheichaoranglakha yaruili theingasak khangai pava, yaronnao akhana pāngli taorei kaho, mayarnaowui sari kongna akha pāng eina kasing, singlaga kashok atam chitharan mapung ngapā khavai, kala yaruili theingasakngaina haokada pāng marengli sangkharanna kha size ngazihaida masamkaphangwui vang, ara iramli masamkaphangwui vang chitheingaina haida pāng eina thāda singshokmara, yaruina pukhangapa masāmilu chi hi rimeikapta hāngngaiya. Ara ithumna shanvai chonvai hi yangngarum khavai sāsa. Mangāli chitheida zatda khalei hina rai kapingawui sarina. Kuili ngahonda khalei chili kaolop eina sinā hoya. Rai kazat atamli kuili masāzi khavaina khararthotli yarkhok ana rai khamei hi phunglaga mahon ngapao sāsai. Pāngli taorei sangda rai kasā atamli taorei hi eina mili rungthatvai sāya, kala yarkhokawui sari sādala shichinsai. Mayarapawui pheitheili tingtheisang, malao laojang ngavai, kongsang ngachā, sāraili ngākkhavai pāngli kazeising, lamui semkasanga mayong pasi, akuili ngakhamlaga chitheida khalei saribing hi, achālakha mayarnao yarkhoka hek khamahaiya mina ngavai kasā sarina. Ameoli khorumda leikasā sāthuda mayarnaona ngalā khangashir, shanaoli phasā khangaso hi tarākha leisai. Chiwui vang Mayong Bastili lamui semkasangna, hiwui kakhalatva mayarva hi shanao hiyākhali phasā ngasohaira kaji lamui hiwui mashing athishurda awui kaphao khamahek hi mibingli phongshok chitheisai. Shanaopavana khangavai sarili phor kashan, mathikli romshanda khalei kaurom, kongsang, pheitheili kasang, pāngtheili kasanga har, khanāli ngathenda khalei nākhoi kala khamshuila sā, sarailila ngakkhavai, pāngli zeiphing singda zatda khalei hina wungnao philāna khangavai sarina. Mahon ngapao kasā tharan, yaronnaona lamui makazanga Mayong Basti ngakham mathikli vei ngavei, nei kaho malao ngavai, pāngli kazei sing, pheitheili tingthei sanglaga mahon ngapaosai. Shanaopavana khangavai phangyai kashan, kaurom, kongsang, huishon, har, hibing hi achon kharar khilāvabingna khangavai sarina. Philāvabingna khalan atamli sari kongna katonga hi kala awui phaphor saikora hi chitheisaiya. Pungtonli wonda leiye, amang leiye, naotuiya, chizanaida lei, philāva kathuka lei, Hui kashan eina sukhom kachon. Kashan hi naoshinao kala ayi kasārnaobingna ngavaisai. Achālakha iram shanao sak sātheiser haoda mathākhamei sari rāngavaithui kahaiwui vang, hui kashan hi layor kashan sāvaisai. Ngavaida khalei kachon hi kasu, kazika machu eina akhom kakhom chi, kakhomwui vang sukhom kachon kahona. Kachon hi lengvei kasālila shichina, kala shanaobingna kachon sādala ngavaisaiya.